Pen campwr iaith bryd i'r pyr i'r saldir. Mae Paul Seis yn newid neud i benderfyniad. Pigoi Pen campwr yn wyn Southdown. Oedd o Jonathan Long. O gair rangon. Nes ti'n legadur un ando fe? Do, maen nhw'n... Fel ni ddweud, maen nhw'n wyn cigog iawn. Maen nhw'n wyn dwfwn. A Iowan Jones yn mynd ar gyrwobr. Ie, Iowan o Sir Gyfyrddin. Mynd ar gyrwobr gyda'r par o wyn Suffolk. Pyr. Felly, da iawn yn yr... Edrych ti'r y ddau bar na? Mae nhw'n gweddi yw gilydd yn dyn nhw. Mae wedi mynd am yr un teip yn dywe? Mae wedi mynd am wyn cig. Dwi'n wyn cigydd mae Paul yn i bwysleisio arno. Mae wedi mynd am y teip yn i ddewisiad yn yr adran yma, sydd yn deg i wneud. Wel, llong fyrchiadau, Jordan Long o Gair Wrangon. A mae wedi cael blwyddyn ragorol yn barod ennill cynta yn yr Agri-Fest gyda'r Textile Glass a'r Cynhenid, a wedyn ennill cyntaf yn Lloegr gyda'r Southdown. So mae'r Southdown wedi wneud yn ddau iddo fe'n barod, Irwin. Wel, ti'n mynd rawi gael gair yn y mynir. Llong gwerchiadau mor iawn iddo fe, yn arddangoswyr sy'n gwybod yn iawn beth mae'n gwneud, a wedi cael tymor da gyda'r Southdown hyd yma. Ond sgwn i, os yw, ffairia Cymru yw'r un bwysig iddo fe, mae'n siŵr. Mae'n cael rhyw bannau gyd nawr. Wel, Jonathan Long, Llong gwerchiadau mor iawn. Congratulations to you. Thank you very much. Thank you. You've had quite a successful run with the Southdowns already this year. We have. We had a good season. And the same pair of lambs again. A same pair? Yeah, same pair three times, so. Why is the Welsh so important to you, the Welsh show? Hey, to be fair, it's the first time here, isn't it? Is it? Yeah. And what do you think of it? It's very good. We've been before to see, but never actually exhibited before. But now we live much closer than we used to, so we've popped over the border and had a go. And been a successful day. So, yeah. And I'm sure you'll be back. Definitely. That's the important one. Yeah, no, definitely. Llong gwerchiadau mor iawn. Thank you. Well done. Thank you.